Na olayê dewa ma, se dewa ma talan kerde. Ez ê olayî qesî kena, vatandaşê ki sêr kenê, en çila memnun manenê. Selmî Axay Zengera ra bî. Selmî Axay şî da cerg ro şu çarde. Birrê malê nard. Birrê malê nard ro pê koşk viraşt. Va Qerqe Bazar de axaya Qerqe Bazarî bî. Çerkî Xet ci ra vatêne. Ê perê dêne Memê Usivî, Memê Usivî mi gaviric o, ewk ra Mengela o. Perê dêne ci, usar ci ardê be, alışveriş kerdê, payîz berdê tesmîlê dî kerdê, perê dî kare pare kerdêne. Rojê Selmî Axay va, ê Memê Usivî mal roto, peranê Çerkî Xet beno dano ci. Şî va ti pera nêdana ci. Va ti bide mi, ez pera nêdana ci. O çax zernî, o çaxên çixa bî, Memê Usivî ra guretî. Ki zernî guretî, ortê dew Şerîfê Xet dijminetî de kerd kar. Dijminetî de kerd kar. Zaten ê ma kî dewa ma kî miletê ma kî wexto bişîne Varto, Şehîdî Meydan de bîne pêya, astora xo ma ant heta zerrê Vartoyî. Eger astora nîştêne, xolay bi ruşnêne, Qerqe to ra berdê virnîya o aspar berdê, hîrê roj girêdêne, kuyêne, astorê ci ra guretêne. Xeyn va, yanî niverdêne bişo. Ma xo şî da axa, axa tabî, axa bî mêrka. La axa de nişkîne bişo. Yanî işte qarşî ma de ti nişena astorê na şona. Ha. No hal henî dewam ke, Selmî Axa rojê ame çê Xeylî Gedway dewa ma. Ame uca va bira bêrê ma qarşî na vecîme. Dewa ma ke wexto ke vaşî biçîtînê merga de amnanî, peya nîne tubî berzî ser qaytî Şehîdî Meydanî kerdêne. Eger se aspar Şehîdî Meydan veca, pala merga de xo dardêne we. Aspar xulamê çî Hesen Efendî bî, Hesen Efendî çî Alanê Kurmancî ra bî. O aspar ke bîya min merga de ka bidînê, palê şanê xo ver berdê, di roj, hîrê roj xebetnêne, ci ra xebir dêne va der. Harî însana xo dardînê we, cû peya nêne mesela tubê qic ser. Cawo berz. Ê ke şehîd ra aspar vejîya, yê xebere dêne pala, pala kulê xo kerê vînî. Neyse, o hal dewam kerd. Selmî Axa amo çî Xelîl Gedway vato bira, bêrê ma qarşî na vecîme, qayç ke çiqa xexirit kenê. Ma nêşkîme aspar bî bîle şime Varto. Vano venga cîrananê xo dano, vano cîranê to de kamcî îdarê xo rind o, sîla xo rê bicêrîme, sîla de da ci. Mesela îdarê verê çik bî, ê jû des pesê xo bîne xo ra dî îdarê xo rind bî. Des pesê xo ya di mangê xo ya çî de xo bî, venga cî nardêne vatê, o da çê Xelîl Gedway vatê. Selmî Axay vatê bira xo rê tifanga bicêrê, ti qayt ma nêşkîme şime Varto. Ma qarşî na vecîme. Vatê, wilay keko ez nêşkena, ez gere peren to ödemiş kerî. Ê bîn kenî vatê, nê şodir uştê ra, tifang tevî saralixê fîşeka, berê çêr de dîneno tek çêrî. Êndî mecbur o sîlar de çê, perê dî yavaş yavaş têrê ci. Henî henî ortê dê û Şerîfê Xetî dişmanetî, Şerîfê Xet Qerqe Bazar o, axlarê Kurmancî yê. Şonê tê kerdê kar. Rojê Çorsana kekê Deruşim Kaylî raybiranê ma yê ke. Vano ez şevaqa cînîya xo ra vano ez aspar şorî çê laj axay Selmî Axay bivînî, ketur bivînî. Beno aspar êno Zengena, berê koşkî de beno pêya, cîne dîqat kena pîra mi. Astora de ancena, hona tîjî nêeşto. Neyse vano laj axay koto, cêr ke vana laj axa aro kişta koşkî de tayê kemer dîyarê zê qurçe. Şîyo ucay ser o nuşto ro. Allah Allah Allah. Şono Pêdê hetê Sîlmexe ro. Sîlmexe yavaş yavaş şono. Xiştina ninga de pê xo şaneno ke pîro. Cêreno yeno lew nano dest ra pîya şonê a qurç ser nişenê ro. Eke nişenê ro, vano to xêr a tu na şeveq ra mi na qurçî ser. Vano pîro mi hewnê de ecayîb dîyo. Vano çik o, Heq xêr kerone. Vano mi emşo min û Şerîfê Xetî ma erzîyeme jûrî gula çi gurete. Şerîfê Xetî ez da îşte ard ana çogana ke mi dest a çogana mi ra gurete. Tejbanê nê hewn çik o. Vano lajê axayî meşo şerê Qerqebazarî. Tejbanê dê uyo. Vano wile şona îma ke şona mi ra vana çi. Neyse pîr êno çê xo roja, roj di roj maneno teve hîrê aspara şono şerê Qerqebazarî. Benê aspara şonê qarşîyê Qerqebazarî tubê esto. Ê tubî ser o vindenê dot ra ênê nanê jûrî ra. Awa Selîm Axayî şono kunî mewzîya, fango newder dest der o. Dîrê derbî ateş kenê, ateş kenê, derba îne nêzano gula kotî girena piro, Selîm Axa êno kiştene. Êno kiştene, hevalê dî remenê ênî xebere danê welat. Danê xormeçikî, xormeçik kulî beno top, kulî şino Qerqebazarî ser. Hawt peyay sebebî Selîmî Axayî ser o ame kiştene Qerqebazar de. Birayê xo rê vajî. Ma birayê jübîn nîme. O zaman. Evet, ha. O zaman eynî bî. Evet. Nê, nê, ti vana birayê xo rê vajî ya. Ez vana ez birayê to nîya. He, doğru, doğru ya. Neyse. Dewa ma nêweşîye tede ra, verde vatê hal. Roj jû mireno, dide mirenê, sofyayî rê teve kinca kenê çale. Nênî dewe de non nêwenê, vanê nêweşîye ma cêna. Kes dewe de çin o. Alê dewa zî tazêge ra. Şono xebere dano çê Îsmaîlê Elî, vano Reqasa nêweşîye tede ra kes çin o. Şer Qerqebazar, xormeçê kulî şîyo Qerqebazar. Bêrê şorê Reqasa talan kerê. Ay uca qayt mek, uca boş ver. Bêrê şorê Reqasa talan kerê. Dewa ma xebera xo çîna ke, alê dewa uca xebere da ci. Rayê xo vejî. Pîyanê ma ra Kalkê Memê Çêway, Memê Alê Esî, Simê Avasî, Hesqan, hawt peyayî. Yan çîyanê ma ra. Cawo ke çewtî û bejê ma ke çêxê raya keta ci. Ya. Uca genim o. Genim çîn do qasê davîstê girzer pira beno. Kalkê mi vano bêrê ma şime, hona tîj nêeşto ma xelesneyme. Neyse, ênî hawt peyayî, ênî kunî merga xiraba, qat kenî peyayê pera venga ci dano. Vano xalo Mehmet, kalkê mi ra vano meşo hetanî ez ama. Êno resenê çike Memê Musê Bakro. Vano to xêr a? Vano he, Musa Axayî vato Mehmet mi ra selam ke, her kere wa nêçorulê. Seba çar girzê saf uca xo dano kiştene, meşorê uca meçîrî. Zano ke nêweşîye dewe ra kes çin o, şorê seba çar girzê saf. Vindenî. Qasê bînî, bîna di cixara vindenî. Van la wexta tîj berz wa xelesney bî. Ênî bej de benê çewt palê çînenî, kalkê mi dime nano piro. Dime nano piro, vano, hevalanê xo ra vano, ez hem nan piro, hem qaytê şehîdî meydan kena ke asparê şehîdî meydana vejay, biremêne, mi ser o mevinderî. O zaman çê, mezra lodê xo cêrî, ev çê xo berdê dewe, dersa ra. Dewa corî. Sadece lodî est. E, dewa corî. Va, çînenê, çînenê ra tîj erzena, tîj hard kena pir. Şodir. Hard kena pir, qatkê, qatkê ro serê hawt aspara vejîya. Va lawo biremên ma guretîme. Vaz danê, endî nêşkînê verve dewa corî şorê. Verve mezela Gergoxay, verve Sofya şorê, o derve cî. Ya. Vaz danê asparî pêra kunê dime, kunî merga çê tajî. O vilicik. A, kalkê mi jû tivang dest ro, hem nano na het ra, hem nano het ra, nano het ra, nano het ra, xo ser ra keno. Kunî merga Çêtajî, Sofya verî, vejînî verê çêver ra, ê kî veng teq, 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 tufaga hersenî, asparî cêrenî ya. Asparî cêrenî ya, kalikê mi wî, ê pêyanê xo şonî çê Sofya, çê Dewrêşê Reş, pîyê axayî. Şonî çê Dewrêşê Reş, vano, xêr a, çik o? Vano, wile ma nêzanî, vano, mesel nîya nêno, ma ameyme. Bejde bîme çew tay çin, asparê kurmancî vejê, ma fetelayme. Qasê bîna di cixara uca çê Dewrêş Reş de manenê, vanê ma şim dewe la ewro dewe se bena. Nêzanî ke Alê Dawusî xebere da ci. Birayê xo rê vajî. Şonê, uca ra şonê Dewrêşê Reşî tevî Welê Alê Kirp şeva ra, o çê naza ro. Ê kî yenî, vanê ma şima de îme dewe. Bêrê ma şime. Înî dewe no taxa ma yê na hetî, hetî Sofya. Mal, dewar, cênikî zaf zêş kenî top benî, pê Sofya de hope esta, înî uca kenî, uca ver de vindenî, nî çaye. Memê Alê Hesî, Memî kalikê mi, Dewrêşê Reşî, Welê Alê Kirp. Nî çar tufangan cênî, ê mal û însana ver de vindenî. Benê manganê peroj de, 80 asparê kurmancî şehîd de reseno pê. 80.000. E, duyr. 80 peya. Înî da, dewa ma ser. Yanî 80 peya. E, 80 aspar. Ha. Şehîd de resenê pê, hucumê dewe kenî, înî lodanê mezra vêşenî, înî dewa cor, dormerê dewa cor cênî. Tayê şonê korta ra malî biyarênê. Dewar çik esto, kora arênî biyarênê. Tayê kî pey bonanê kot, mezela pilî, pey bonanê kot o diyara. Uca mewzî cênî nanê oda çê Gego ayra. Birayê xo rê vajî. Musa Axa vejno, lojna vejno, nerdana vejno, gere oda xo, pê lojnê, verde, kebera ra viraştêne lojnê adirî, kerê berz. Pey de vindeno, nano pira, qemerê temî nerdwana ra vejîno, şono ley Musa Axayî. Vano, bavê mi xo ver biz, ez nêama. Nerdwana nêxelesno, gula giran pir îno kiştene. Îno kiştene, Musa Axa beno birîndar, o gêno şono bonê cînîya bî. Bonê dîna girs bî, o bon de, oda de înan nêviraştî, vat, ci ra vatê oda cînîya. Şono a oda ra destê xo nano birîna xo ser vindeno. Asparê bînî şonê korta ra mal danê arê, tayê asparî şonê tumê gola Sofya, no mal dawo ra kalikê mi îna berdo o hopa Sofya, şonê seba dê. Ê nêdanê ci. Çar tufangê wê, kurmancî de, daha hemşî, ê şer kenê heta şan malê xo nêdanê ci. Birayê xo rê vajî. Nê şonê waranê korta, waranê Çirike cor dînê, warê Çirike, Rizayê Teym bira apê Xwedêdayî. Hamê Seyîdî, Memê Kosî, Usî Alî, nê uca rê. Tufango newder Rizayî dest der o. Qayt kenê hawt aspar naye cor de derê Çirike ra ênê. Memê Kosî, Hamê Seyîdî vanê Riza aspar to dî naye amê. Bîrê ma kişenî. Ya pirana ya tufang bide ma. Ne nano pira, ne kî tufang dano hevalanê xo. Birayê xo rê vajî. Hamê Seyîd û Memê Kosî remenî kunê birê ortê Çala Zimî. Aspar cor de ênê ke naw jû naw dalet vano, ti kam a? Vano ez xulamê Esen Efendî. Esen Efendî pîlê kurmancî yo. Nanê pira ê kişenî, Usî Alî kişenî. Mal dawaro ke esto kul kenî top anê. Birayê xo rê vajî. Tayê însanê ma kî remenê şonê merga çê Mem Fekî, şonê xo raxelesnê, şonê kunê binê girza. Nî pêra fetelenî, zonê ma qesî kenî. Hamê Xirî Muzir ra têr zonê ma qesî kenî, binê girza ra vejî bawo. Vanê bawo şima qey nîyamê na ma kiştîme kurmancîyê. Na vejînî vanê ma nayê ma amê, nanê pira hawt peyê dewa ma amê kiştene. Xapnenê ya. Ha. Birayê xo rê vajî. Nafa dormere dewe cênî ke în kunê zerrê dewe, înî berê oda çê Gego ay. Verde heywana xo bîn teber, girsê bî ma dîyê. Înî uca verê heywan, ewk ra, xulamanê xo ra vanê na, şima ne na oda vêşnenî, ne kî nî perda şiknenî. Kam esto mêrkî de xanda bîyo. Birayê xo ra vajî. Ya, tamam, şans. Yanî ta hîrê çar pey kurî ola bonê çê gez wa kerî sayî. Şonî ke Musa Axa birîndar o, destê xo nor birîna xo ser vinetîyo. Çiko vallahi. Vano selam aleykum Musa Axa, hês keno xo, nanê pira harde kişenî. Kişenî kila tifangî kincanê Musa Axayî cêra. Hamê Xidî muzira ra tey keno. Hem keno xo ra kincanê dey, hem hêsîrê cor de çima ra ênî. O jû vano ti seba nê berbena? Nê, nê vano dûyê tifanga kerdo çimê mi. Neyse, dewa ma talan kenî, hawt peya kişenî, o ley bonanê ma de cenaze şanenî têvere. Kes çin o, kes ku çin o, peya çin o, îmdad çin o. Aspar kurmancî êdî ki dewe ca virdanî, çêvera bîle sokmuş kenî benî. Qe çîyê nêverdanî. Birayê xo rê vajîne. Gazî şona Qerqe Bazar. Şona Qerqe Bazar, vano şima çi bîlayî ta ketî, vano Reqasa talan kerdî, hawt peya mi kiştene, Musa Axa amo kiştene, Husîn Alê Kiko amo kiştene. Reqasa çêverî bîle cira kerdî bîle, xo ra nîn bî. Vano, Mustafa Axa vano, mi rê venga Welî Ceylel dî. Welî Ceylelî pîyê Heyder Begî apê dî bî. Vano mi rê venga dadê. Veng danê êno, vanê apo ti vana çi? Vano vatena ma wa, şono îdarê Reqasa de. Eke nêşono îdarê Reqasa, her kes şono çîyanê xo, vatena mi na wa. Zeynel û Welî tev çend aspara. Zeynel û Welî pîyê Heyder Beg, Zeynel. Welî kî apê dî bî. Ênî dewa ma ke cenazeyê şanê têver, dewe talan kerda, kes tede çin o. Îsiz a, ê peyayê ma ke o malê Sofya gureto ver de rê, înan malê xo nêda ci. Tey şerkî ra hêna şan. Memî Alesî, Memî Çiwayî, Welî Alê Kirpî, dewê Şereşî, înan nêda ci. Birayê xo rê vajî. Ênî qahkerêk cenazeyê şanê tever, dewe talan kerda, kes çin o. Zeynel dormê cenaza fetêno, piştgir cêno çimanê xo keno pa. Vano Heqê îzne bido, ez gere qesasê şima bicîrî. Birayê xo nîya qesey kenî, vanê ma dewe ra êdî vejîme şano, vera şano. Ki dewe ra vejînî kunî o baxçê çêyê kalkê to, cor de avar de şono. Hesen Axayê Tata teze yeno, aspar yeno, korê îdarê dewe de. Çim gineno Welî û Zeynelî, vano bawo, peyayê mi amê kiştene, to çikê xo kero vînî? Zeynel vano, şo qesasê xo bijê, bawo, ma min ma xeta nêkerda. Ma ez qayîl a ti şo qesasê xo bijê. Ci ra vêrenê ra şonê. Vêrenê ra şonê kunê ortê ma û Sofya Awa Sure. Welî birayê xo ra vano, birayê xo ra vatêne efendî. Vano efendî, ti vatena Hesen Axayî qey çira ya? Dewa mêrikî talan bîya, Musa Axa amo kiştene, acîya mêrikî giran a. Na ma ra vata zaf nîyo. Zeynel Efendî vano ma se bikime? Vano ma emşo şonî Muzira ser. Nîşo çi. Heya vano ma şime. Vano şonî Muzira ser, Muzira vano name o perro nanê jû ra. Vano qarşî de ki ma ortê de fetîlen vejên, vajîme Memo. Ti ki vaje Memo ki ma bizanîme ê ma yê. Yoksa ma nanê jû jû kişenîme. Şonê Muzira şewa, her kes tifangê xo dest de rê pey çêveranê xo de vinetî. Birayê xo şewe fetelî heta destê şodir jû vejîno vano ez Memo, vano ez Memo nînim. Apê Ewla Îsê qula nanê pirayê kişenê, şodir beno zelal. Şodir ki beno zelal, Welî birayê xo ra vano, efendî, vano ez to ra persî, vano xebera mi bike. Vano vaje. Vano ti xebera mi kena, lodî nayê ta serê çê di girzî vaş kena çêver. Adir nan pira, ka veja kişena, zurê na gere bibirnî. Zeynel Efendî vano, beno adetê dewanê ma vêşnenî, mezranê ma vêşnenî. No adet de rind nîyo. Şono Şehîdî Meydanî. Uca ra şono Şehîdî Meydanî, 80 asparê kurmancî cêr êno Leylege ra. Êno Şehîdî Meydan de uca pesxanî vatê ma nîya timî şehîd ser vinetî bi qayt keme. Vat ne ketî mewzîya na astora ra bîbe, pişta astora ser o na jûna. Va Welî birayê Zelîl va seke mal verg verdano malî. Her ra qîş keno hetî. Na pira hal peyê na kiştî. Astorî ni guret derdî, qesas o guret. Birayê xo rê vajî. Vanê ma şime ni cenaza xo bîyame ewk ra. Qerqe Bazara. Cenaza eşta sinca ser, dêlî astor ra girêda. Cenaza xeylî telef kerda. Şonê ve di cîne heram ke teve arebeyî nîşenê ci şonê verê çi Şerîfî xeyt ki cenaza şuta kera ortê kefenî bekle kenî. Neyse, cênike namê jûyê Herîfa. Cênike vana Qirqe Bazar şewtî darê bîye, bîya girtîsîye. De çima Sêlmî Axayê kuştîye? Sêlmî Axa, Şerîfî Xetî vano havîne xweş havîne. Giragirê xorbe kale kuzik û mengel hev ciwan ez daha zanim bi xelata zêrê min e. Karê perî guret ya. Ha. Birayê xo rê cenaza danê canî. Cenaza xo defin kenê, olay bî, zaf bî. Benê zaf olay bî.